Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб Ҟрым иусуратә визит иациҵоит иахьа, уи даҭааит Иалта. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа реиҳабацәеи алархәны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит. Аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд шықәсыктәи аусура ахшьаала ҟарҵеит. Иахьа Аԥсны афымцамч аусзуҩцәа ирымшуп. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба рымшныҳәарада иныҳәалеит атәыла аенергетика аусхк аусзуҩцәа. Атәыла афымцамч аусзуҩцәа рааԥсара ӷәӷәа иалҵшәоуп еиԥҟьарада анаплакқәеи, аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи, асоциалтә структурахь иаҵанакуа ашколқәа, ахәышәтәырҭақәа уҳәа ахыбрақәа жәпакы русура. Зегь реиҳа ихадоуп ари аус аҿы ауааԥсыра рыҩнаҭақәа фымцалеи ԥхаралеи реиқәыршәара. Афымцамч анџьныртә инфраструктура аҿиара аҭахуп, уи аналыршаха аамҭазы атәыла фымцамчыла аиқәыршәара ахаҭабзиара еиӷьхоит ҳәа аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума аратификациа азнауеит Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа тәанчахәыла реиқәыршәаразы аиқәшаҳаҭра. Ари аиқәшаҳаҭра иаҵанакуеит иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаҩ ишәҟәы змоу атәанчаҩцәа аҭыԥан ашәҟәы иҭагало. Аиқәшаҳаҭра излаҳәо ала, Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаҩ ишәҟәы змоу ауааԥсыра ртәанчахәы Урыстәыла Аладатәи афедералтә округ иаҵанакуа атәанчаҩцәа 2015 шықәса ианвар 1 инаркны ирзыԥҵәоу атәанчахәы иаҟаратәхоит, уи бжьаратәла 10 000 мааҭ рҿынӡа иҟоуп. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб иусуратә визит иациҵоит иахьа, уи даҭааит Иалта. Ақалақь анапхгареи иареи реиԥылараҿы Артур Амқәаб дазааҭгылеит Аԥсны иамоу ааглыхратәи акурорттәи лшарақәа. Ҳара Ареспублика Ҟрым ҳаҭаара ишьақәҳарӷәӷәарц ҳҭахуп аекономикатәи, агуманитартәи, акультуратәи хырхарҭақәа рыла аусеицура ҳшазыхиоу. Ҳара агәаҳәара ду ҳамоуп аиашьаратә еизыҟазаашьақәа ҳабжьаҵаразы. Ирацәоуп ҳара ҳажәларқәа еидызкыло, иҳәеит аԥыза-министр. Иалта ақалақь ахада Андреи Ростенко иазгәеиҭеит Иалта есымшагьы ишазыхиоу акультура аганахьала аԥышәеимдара ирыдыркыларц зрылшо Аԥснынтә ахәыҷқәа. Ари аиԥылараҿы иара убас иалацәажәеит асовет аамҭазы ахархәара ҳаракы змаз аӷбатә маршрут Аҟәа — Иалта, Севастополь ҩаԥхьа абжьаҵара азҵаатәы. Артур Амқәаб ажәалагала ҟаиҵеит ақалақьқәа Иалтеи Гагреи аиашьара рыбжьаҵаразы аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩра. Уахатәи ҳапрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит аԥыза-министр Артур Амқәаб усутә визитла Ареспублика Ҟрым иҭаара иазкны ианиҵахо анҵамҭа. Ҟрымынтә аԥыза-министр Артур Амқәаб напхгара ззиуа Аԥснытәи аделегациа цоит Москваҟа декабр 23 рзы уа зымҩаԥгара азгәаҭоу асоциалтә зҵаатәқәа рзы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара аҽалархәразы. Уи аҟны Урыстәыла аганахьала акомиссиа напхгаҩыс дамоуп Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Хлопонин. Аԥсны аганахьала акомиссиа напхгара азиуеит Артур Амқәаб. Ҩ-ҳәынҭқаррак реиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара мҩаԥысуеит ҭыԥла инеиҭак-ааиҭакны. Иҳаҩсыз аиԥылара мҩаԥган Аҟәа апрель 17 рзы. Аԥсны атәылахьчара аминистрреи уи аштаб хада рнапхгареи архәҭақәа реиҳабацәеи алархәны иахьа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Сынтәа Аԥсны аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегь нагӡан. Уажәы рҽазыҟарҵоит 2016 шықәсазтәи аус нагӡатәқәа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны артиллериатә архәҭаҿы имҩаԥгаз аҽазыҟаҵарақәа рыҟны архәҭақәа реиҳабацәа идырбан арра маҵура ахысра шеиҿкаау, ишышьақәгылоу аруаҩ имшынҵа. Арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Анатоли Хрулиов иажәақәа рыла, Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу ар ргәыԥ аԥҵаразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра ашьҭахь имҩаԥырго аҽазыҟаҵарақәа рхықәкы аҽаԥсахит арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хадеи атәылахьчара аминистри рыдҵақәа инарықәыршәаны. Аруаа рыԥсҭазаараҿ иаҵанакуа маҷым ркрыфарачара аиҿкаашьа, аруаҩ иҿаԥхьа иқәдыргыло адҵа наигӡарц азы имч ҭазароуп. Арра маҵзура зхызго ахәша 20 грамм ихәҭоуп аӡәы, ақашьқәа, аманка иалхума, амакарон иалхума, ахш налаҵаны, ача 300 грамм. Уи ашьыжь. Шьыбжьон атәы ҳҳәозар, актәи афатә акәац алоуп, ма акәац зыԥсахуа атушонка ҳәа изышьҭоу. Аҩбатәи афатә урҭгьы ирацәоуп, амакарон ыҟоуп, агречка ыҟоуп, ҳаԥсуа чысгьы ианыҟаҳҵо ыҟоуп, избан акәзар, нас, иахьатәи ҳара ҳаԥсуа ҿар еилышәкаауеит, аҩны, ақыҭараҿынтәи дааины, иаразнак иҽаршьцылара цәгьоуп, аҟәыд ҟаҳҵоит, абысҭа ҟаҳҵоит, ашә нацҵаны, ахәылбыҽхагьы қашьқәа, ахәша, зҳәаз еиԥш, ачаи. Уажәтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иалагӡан аруаа убасгьы иреилыркаан арра маҵура аԥҟарақәа рынагӡашьа шеиҿкаау. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа Азкәыбгала араион ашықәсазтәи аусура аихшьаала. Асовет Еидгыла аамҭазы Гал араион акыр ибеиаз араионқәа иреиуан. Араҟа аус зуаз ацитрустә цавынхарақәа хашәала бзиа роуан, абиуџьет анагӡараҿгьы анырра ӷәӷәа арҭон. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раан араҟа аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Араион абиуџьет 34 миллион роуп иҟоу. Араион аҟны аус зуа аҳәынҭқарратә наплакқәа акыр имаҷуп. Ачаӡырҭа азауад, ақалақь Џьармыкьа, араион афымцаԥҳа. Абарҭ аусбарҭақәа роуп иҳәынҭқарратәқәоу, егьырҭ абиуџьет шьақәзыргыло анаплакқәа зегьы хатәқәоуп. Ҳазҭоу ашықәс азы араион абиуџьет нагӡан 123 процент рыла, иазгәаҭаз 34 миллион рнаҩс иаланагалеит 7 миллион мааҭ. Араион абиуџьет шьақәзыргыло ашәахтә хадақәа ируакуп анхацәа адгьыл ахьықәаарыхуазы иршәо ахәԥса. Адгьылқәа рыхә ԥыхьа ҳара иҳамаз, планс иҳақәыз аҵкьыс ҩынтәны еиҳахеит араион аҟны, избан акәзар, ақыҭақәа игәарҭаз ауп, араион ахьӡала акомиссиа алхны х-қыҭакы игәаҭо иахьа, егьырҭ дара ахадацәа рымчрала игәарҭаз еилаҵаны, 6 миллионки 700 нызқь мааҭ аплан ахьҳадыз, 12 миллион раҟанӡа иахьа. Уи иара адгьыл ашәахтә мацара. Адгьыл ашәахтә мацарақәа рыла. Егьыс нас, иҟоуп иҵегьы уажәы изгаз адгьылқәа ҽааны, нас иҵегьы аҽарҭбаауеит, изҭахугь рацәоуп. Иахьазы Гал араион аҿы инхоит 30 нызқьҩык инареиҳаны ауаа. Араион аҿы иҟоуп 18 қыҭа, аус руеит абжьаратә школқәа 20-и ахәыҷбаҳчақәа аабеи. Араион ахада Ҭемыр Надараиа ҳазҭоу ашықәсазы имҩаԥгаз аиҭакрақәа рахьтә иаликаауеит араион аладатәи ахәҭахьы абжьаратә школқәа рҿы алагаратә классқәа арҵара апроцесс аԥсшәахь аиагара ахьалыршаз. Аҵарадырра аминистрреи ҳареи аладатәи ашколқәа рҟны имҩаԥаҳгаз, актәи инаркны аԥшьбатәи акласс аҟынӡа ииаҳгеит аԥсуа программа, аԥсуа, ҳминистерство иақәшәо апрограммахь аиаҳгара ҳалшеит. Иҳалшеит убысгьы, зегь раԥхьа иргылан дарбанзаалак ахада нас еиликаауеит раԥхьатәи иргылан иузырбо абиуџьет шакәу. Абиуџьет, ҳара ҳаҩныҵҟатәи абиуџьет 34 миллион иазырбаз аҟынтәи ҳгәы иаанагоит, иахьатәи аамҭазыҳәан 51 миллион аҟынӡа ҳнеихьеит. Уи 35, 40% иҳамаз адҵа еиҳаны иаҳарбеит. Аӡәгьы изимаӡаӡам Гал араион аҿы аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы акриминогентә ҭагылазаашьа шыуадаҩыз. Араион аладатәи ахәҭа ҳәа иахьашьҭоу ақырҭуа партизанцәа лассы-лассы ацәгьоурақәа мҩаԥыргон. Уажәы араҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу азы азҵаара аҭак ҟаҵо араион ахада иазгәеиҭеит уи акыр ишҭашәынтәалаз. Шәарҭадара иаҳа еиӷьхеит. Ауаа рӷьычра ҳәа иааз даара иаҳа иҭышәынтәалахеит. Уахәаԥшуазар, иҟоуп, ҩыза, ҟалеит сынтәагьы, аха уи џьарак ҟалеит знык, егьыс уаанӡа есышықәса официалла фба-бжьба ӷьычра аҟан, официалла да 20 рҟынӡа ианнеиуаз аҟан. Аха уҩыза официалтәугьы официалмкәа акы ҳдыруеит, нас ани еицырдыруа ҳаҷкәынцәа анҭахаз убри аҩбатәи иаҳдыруа, егьыс имаҷхеит кырӡа. Араион ахада иҳәеит аҳәаанырцәтәи абизнесуааи дареи аиҿцәажәарақәа шымҩаԥырго араион аинвестициақәа ралагаларазы. Агәыӷрагьы ааиԥшит иааиуа ашықәсазы урҭ апроектқәа рынагӡара шалыршахо азы. Ргәы иҭақәаз аинвестициақәа раагара, наплакқәак аатра ҿыцугьы уаҳәа макьана ҳақәгәыӷуеит, нас ари акризисқәа иҟоу адунеи аҟны иааз иоуп, ауаа ирацәаны иахьагьы абраҵәҟьа иҟан, еицәажәон, араса ԥызшуа азауад дыргыларц, уаанӡагьы иаақәаз ыҟоуп, амиасокомбинат ҟазҵарц зҭахыз дыҟоуп, измоу рзыҳәан ақыҭанхамҩа. Иаҳҳәап, уажәы амандарин ахә сынтәа, ишыжәдыруа еиԥш, ибзиахеит, 45, 50 мааҭ ҳәа аҭира иаҿуп ара арендала изгаз аҷкәынцәа. Арасагьы ахә цәгьаӡамызт, 200 мааҭ иаԥсан уажәы, аха уажәы амандарин асезон аан ахә каҳаит, аха ҳақәгәыӷуеит уигьы еиҳахоит ҳәа. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы аусурақәа маҷымкәа имҩаԥган, амҩадуқәа зегьы рҿы афымца лашара акуеит, ақалақьтә паркқәа рҿы имҩаԥгоуп арыцқьаратә усурақәа. Араион ахада Ҭемыр Надараиа ашықәс аихшьаалаз уи иҳәеит, маҷ-маҷ акәзаргьы араион аҿиареи ашьақәгылареи рымҩа ишану. Агәыӷрагьы ааиԥшит иааиуа ашықәс аҿы рыгәҭакқәа зегьы рынагӡара шрылшо азы. Алиас Қәарсаиа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра араион акультуратә хан аҿы имҩаԥган Владислав Арӡынба ииубилеитә шықәсы араион аҿы азгәаҭара хзыркәшо аусмҩаԥгатә. Уи рҽаладырхәит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа, аҵарадырра аминистр Адгәыр Какоба, Гагра араион анапхгара, Аԥсны раԥхьатәи ахада иԥшәма Светлана Џьергениаԥҳа, ашкол хәыҷқәа. Гагра Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа дыргылараны иахьыҟоу аҭыԥ аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит аусмҩаԥгатәы аиҿкааҩцәа, Гагра араион ахадара аҵарадырра аҟәша аусзуҩцәа. Акультура ахан аҿы ҩаԥхьа еиҿкаан Владислав Арӡынба изку афотоцәыргақәҵа. Гагра араион аҵарадырра аҟәша аиҳабы Беслан Ҭбар иҳәеит, ашықәс аҩныҵҟа абжьараҵара аиурҭақәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы ишымҩаԥыргаз имаҷымкәа агәалашәаратә хәылԥазқәа, аиԥыларақәа. Аиҳабыратә классқәа рҿы аҭҵааратә ажәахәқәа азырхион, аспорттә еицлабрақәа рҿы Владислав Арӡынба ихьӡала ахраҿақәа аԥҵан. Политикк иаҳасабала, егьи аԥсуа хаҵак иаҳасабала, егьи аибашьҩык иаҳасабала, аҵарауаҩы ҳәа абас уҳәозар, абарҭқәа зегьы, зегьы рыла даарԥшын абри ауаҩ. Ари иҵегьы ихьӡала иҳәатәу рацәаӡоуп, изҳәаша аҿаргьы згылоит, агәра ганы сыҟоуп. Урҭ рыблалагьы ихьӡ ҳәатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, дара ргәаанагара шыҟоу, 30, 35 шықәса аамҭа цацыԥхьаӡа ари ахаҵа иааникылоз аҭыԥ есааира аҽарӷәӷәо иаауан. Аԥсны раԥхьатәи ахада изкыз ахыркәшаратә хәылԥаз аҟны Гагра араион ашколқәа рҵаҩцәа акультура аҩны асценаҿы иқәдыргылеит амузыкатә спектакль. Аԥсны аҭоурых аҿы иналукааша аҭыԥ аанызкылаз ахаҿқәа, Аԥсҳа Леон, Кьылышьбеи Чачба, Нестор Лакоба аарԥшуп аспектакль аҿы ихадоу ароль зтәу аԥсуа игәалашәарала. Саԥхьаҟа наунагӡа сара исҭахуп, аԥсуа еснагь абри адгьыл аҿы даԥшәыманы дыҟазарц, егьа ажәлар иқәынхо абри ҳаԥсадгьыл аҿы ҭынч инхарц азыҳәан. Убри аҟнытә сара саԥхьаҟа ашкол анахсыркәшалак ашьҭахь, сырратә уалԥшьа насыгӡар сҭахуп, иара убри аганахьала азҵаара иацысҵо. Иҟан аԥсуа ҳәынҭқарра еиҿызкааз Леуанраа, иҟан уи аиҭашьақәыргылара иашьҭаз, аха ачарҳәарыла иҭадырхаз аԥызацәа Кьылышьбеи Чачбеи Нестор Лакобеи. Анаҩс дҟалеит урҭ русԥшьа назыгӡаз Владислав Арӡынба, абри ахшыҩҵак агәылсуеит аспектакль. Убарҭ реиԥш иҟаз аԥызацәа рыбзоурала сыҟоуп сара, аԥсуа, ҳәа иҳәоит аспектакль афырхаҵа хада. Сара саԥсыуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара исашьоу иашьа соуп. Сара саԥсыуоуп, сышьха шлақәа сарԥоуп, стәыла саԥоуп. Амра Мҷыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд шықәсыктәи аусура аихшьаала ҟаҵан. Аԥсуа лакәқәа, аԥсуа бызшәа аҵаразы ацхыраагӡақәа, еиуеиԥшым алабҿарбагатә хархәагақәа уҳәа ирацәоуп сынтәа афонд инанагаз аусура. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵарауаа, абызшәадырыҩцәа алархәны абызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд есышықәса имҩаԥнагоит ашықәсазтәи аусура аихшьала. Ишдыру еиԥш, афонд аусура зегьы аҳәынҭқарратә бызшәа аларҵәара иазкуп. Исахьаркны иҭыжьу еиуеиԥшым аԥсуа лакәқәа, аԥсышәала ицәажәо амультфильмқәа, аԥсуа бызшәа аҵаразы аудиоурокқәа, ахәыҷқәеи арҵаҩцәа рзы ацхыраагӡатә методика уҳәа ирацәоуп афонд инанагӡо аусура. Уи аиҳабы Гәында Кәыҵниаԥҳа лажәақәа рыла, сынтәа аусзуҩцәа ирылдыршазгьы маҷым. Сынтәагьы егьырҭ ашықәсқәа инарылкааны еиҳаны иҟаҳҵеит ҳәа ҳазҳәаӡом, избанзар, нас, аҭагылазаашьа шыуадаҩу жәдыруеит, аха абри аҵыхәтәантәи аамҭазы Урыстәылантәи иҭыжьны иааҳгаз, ахәыҷқәа ирызку еиуеиԥшым ашәҟәқәа ыҟоуп ара, иаҳҳәап, аԥсуа лакәқәа, раԥхьаӡа акәын аԥсуа лакәқәа ахәыҷқәа рзы. Аԥсуа лакәқәа аус адырулеит Анзор Мықәбеи Сарион Ҭаркьыли. Араҟа ахәыҷқәа рзы икьыԥхьуп ажәабжь кьаҿқәа, урҭ жәлар рҳәамҭақәа рҟынтәи иаагоуп. Анзор Мықәба иазгәеиҭеит алакәқәа зегьы иахьынӡазалшоз аԥсуацәа шырхаҵо. Хықәкыс исымаз, абра иану аԥсуа лакәқәа ахьӡуп, аха изеицәааӡари? Ара естонцәа иртәу ыҟоуп, Прибалтика егьырҭ атәылақәа иртәу ыҟоуп, ишыҟалазгьы шәасҳәоит. Егьырҭ ҳлакәқәа абзиақәа ыҟоуп, аха иӷьычит, еиқәышьит, дижьеит, диҟаҭәеит, абарҭқәа ахьыҟоу рацәоуп. Абарҭ алхны ираԥсуаны иҟаҵоуп. Аԥсуа бызшәа ззымдыруа рзы ицхыраагӡа духоит Ада Кәарҷелиа аус здылуаз аԥсуа бызшәа 20 урок рыла ҳәа хьӡыс измоу ашәҟәқәа. Автор лажәақәа рыла, арҵагатә цхыраагӡа еихышәшәо иҟаҵоуп, аҳәаанырцәтәи аметодикақәа жәпакы ҭҵааны аус адулан иҟаҵоуп. Ада Кәарҷелиа иҭабуп ҳәа ралҳәоит ашәҟәы ҭыжьраан цхыраара ҟазҵаз, иҳәатәуп дара зегьы шҭыжьу Урыстәыла зхаҭабзиара ҳараку ашәҟәҭыжьырҭаҿы. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны иалыршахеит ахәыҷбаҳчақәа рзы арҵагатә материалқәа аиқәыршәара. Уи аус адылулеит аметодист Аза Кәарҷиаԥҳа. Ахәыҷқәа хәмаррак, аҳасабала, аԥхьаӡашьа, анбанқәа уҳәа дырҵаразы даара иманшәалоуп. Ас еиԥш иҟоу аметодикатә материалқәа цхыраагӡа дууп ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәа рзы. Хәыҷык иадамхаргьы, ҳаргьы, ааӡаҩцәеи сареи ҳаизҿлымҳаны иҭыжьу ашәҟәқәа, абарҭ атетрадқәа аус здыруло иаҳараӡак аиҳабыратә гәыԥқәа рзын абас ала ҳазхәыцны абас иҭҳажьит. Сгәы иаанагоит, даара ахәыҷқәа ргьы рнапаҿы иааип, рыблаҿ иааип, иҵегь хәыҷык хыԥхьаӡара ыҟазар цәгьамызт. Алабҿарбагатә хархәагақәа рпроект авторс дамоуп Маиа Амҷԥҳа. Лара илыбзоураны еиқәыршәоуп ашколқәранӡатәи аҵаратә процесс азы ицхыраагӡа дуу ахархәагақәа. Ауҭраҭых, ашәыхқәа, ауаҩы ишьақәгылашьа, еиуеиԥшым амаругақәа уҳәа ахәыҷқәа ибзианы игәныргаларц дара маншәалоуп. Иааидкыланы афонд имҩаԥнаго аусура зегьы ахықәкы хада анагӡараҿы ахә ҳаракны иршьеит еизаз абызшәадырҩцәа. Дара иазгәарҭеит, иагьа ԥынгыла ыҟазаргьы, русура алҵшәа бзиа шамоу. Иаԥышәҵаз маҷӡам ари, ахәшьарагьы аҭара уадаҩуп, усҟак ирацәаны, ирацәаӡаны иҟаҵоуп. Ҳәарада, зегьы ибзиаӡаны иҟаҵоуп, дыррала иҟаҵоуп. Иҳәеит, еиҵырырго аусумҭақәа, урҭ раԥхьа иҟазгьы. Абарҭ зегьы, ҳәарада, аԥсуа бызшәа аҿиара даара иахәоит. Еиҳаракгьы ахәыҷқәа рзыҳәаны. Сара исҭахуп ҳауаажәлар ирдыруазарц, уиаҟара агәкажьра шаҭахым, агәцаракра ҟаҳҵар, ҳара ҳхәыҷқәа гәык-ԥсыкала иҳалшо ҳрыцхраандаз, абызшәа рдырырц азыҳәан ҳәа агәаҳәара аиҳабацәа иҳамазар, ҳхы иҳархәаша даараӡа ирацәоуп. Аԥсуа бызшәа арҿиара афонд аиҳабы Гәында Кәыҵниа иазгәалҭеит, афонд иҭнажьуа зегьы аларҵәара бзиа шамоу, ирацәоуп ашәҟәқәа аиҭаҭыжьрахь инашьҭоу. Афонд аусура аԥхьаҟагьы иацнаҵоит, ирацәоуп апроектқәа, иааиуа ашықәс иалагӡаны инарыгӡарц ирҭаху. Альбина Жьиԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Мрагыларатәи Аԥсны ақыҭа хәыҷқәа урыцхраа захьӡу акциа хацыркуп. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны агәыҳалалратә фонд Абхазиа ԥшь-школк рҵаҩцәа рзы еиқәдыршәеит ашықәс ҿыцызтәи аҳамҭақәа. Уи ажәабжь ахәыҷқәа ишрыдыркылаз атәы еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Агәыҳалалратә фонд Абхазиа ахәыҷқәа дыргәырӷьарц, ргәалаҟазаара шьҭырхырц азы ирыӡбеит ақыҭа школқәа ԥшьба рҭаара: Аҭара, Кындыӷ, Уаҵәы, Мықә, Анаҩс, Бедиа. Ари апрограмма хацыркын ҵыԥхтәи ашықәс азы. Афонд ахантәаҩы Манана Кәыҵниа лажәақәа рыла, уаанӡа дара еиуеиԥшым ақыҭа школқәа ирзыршахьан арҵага шәҟәқәеи аусмҩаԥгатәқәа раан рхы иадырхәаша атехникеи. Ашықәс ҿыц аламҭалазы ирыӡбеит ахәыҷқәа ҳамҭа хаақәа рзыргарц. Ари аамҭазы аҳауа ианаало аныҳәатә гәалаҟазаара зегь џьашьахәык иазыԥшуп. Кындыӷтәи ашкол аҵаҩцәа рзы иахьатәи асасцәа рҭаара уи иаҩызахеит. Ахәыҷқәа, ишдыру еиԥш, абар ҳазыԥшуп зегь ҳгәы хыҭ-хыҭуа ашықәс ҿыц. Ашықәс ҿыц иазкны иахьа иаҳҭоуп асасцәа, ишәсырдыруеит агәыҳалалратә фонд Аԥсны захьӡу, шәара ахәыҷқәа ишәызкны иахьа имҩаԥыргоит аныҳәа иазку аусмҩаԥгатә, ишәзааргеит аҳамҭақәа, ишыжәбо еиԥш, зегьы-зегьы уи ҳаигәырӷьоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иахьа ҳазгәалашәаз абри афонд аусуцәа. Ахәыҷқәа ракәзар, асасцәа рара игәырӷьаҵәа иазыԥшын, дара идырхиеит аныҳәа иазку апрограмма. Аныҳәа, аныҳәа, ашықәсқәа қьаныҳәа, еиӷьу агьымҳала ҳазыҳәан, қьаада бзиала, қьаада бзиала, қьаада бзиала еиҭагьы ҳазҭиҭалаз асыгәҷыҷуп, асыгәҷыҷуп сынтәагьы. Агәыҳалалратә фонд Абхазиа анапхгара агәра ганы иҟоуп ашықәс ҿыц аламҭалазы иршо аҳамҭақәа ахәыҷқәа зыргәырӷьо акы акәны ишыҟало. Ахәыҷқәа рзы аҳамҭақәа реиқәыршәараҿы ацхыраара ҟарҵеит еиуеиԥшым атәылаҿы аус зуа аиҿкаарақәеи аилакқәеи, Премиум, Каролина Декор Дизайн уҳәа реиԥш иҟоу. Ари ижәбо астенд аҟаҵара зыбзоуроу дара роуп. Ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи уи иадгыланы ашықәс ҿыцазтәи агәалашәаратә фотосахьақәа ҭырхуан. Сима Аргәын, Рената Шакаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Апроект «Ишьхатәылоу Аԥсны ашықәс аамҭақәа» аҳәаақәа ирҭагӡаны аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥган адокументалтә фильм «Ишьхатәылоу Аԥсны аӡын» ҳәа хьӡыс измоу арбара. Инеиҵыху афильм аӡыргара далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара хаҭала апроект ацхыраара аиҭоит. Ԥшьышықәса инарзынаԥшуа «Ишьхатәылоу Аԥсны» аспонсор хадас иамоуп амобилтә еимадара «Аҟәафон». Ҭенгиз Ҭарба иҩызцәеи иареи ԥшьышықәса иалагӡан апроект «Ишьхатәылоу Аԥсны ашықәс аамҭақәа» аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥыргеит аекспедициақәа жәпакы. Уи иабзоураны еидкылан ҳтәыла ашьхақәа ирыдҳәалоу адокументалтә фильм шьаҭас изауз авидео-фотоматериалқәа рацәаны. «Ишьхатәылоу Аԥсны аӡын», ҳтәыла ашьхаҭыԥқәа рыԥшӡара ауаҩы дызқьымсыц аԥсабара ӡырнагоит. Урҭ аҭыԥқәа дырбаразы аекспедициа иалаз еиуеиԥшым аамҭақәа рзы изыниаз ахҭысқәа рацәоуп. Иҟан урҭ рахьтә ауаҩы иԥсҭазаара ашәарҭара иҭазыргылозгьы. Аха хықәкы хада нагӡоуп. «Ишьхатәылоу Аԥсны ашықәс аамҭақәа» ахәаԥшцәа рацәаны иарҳахьеит, 6 миллионк инарзынаԥшуа ауаа авидеоматериалқәа ирыхәаԥшхьеит. Ари апроект адгылара аиҭеит хаҭала аҳәынҭқарра ахада, ҳтәыла аӡыргаразы ус дууп ҳәа иԥхьаӡаны. Апроект раԥхьатәи амш инаркны абар шьҭа ԥшьышықәса инеиԥынкыланы адгылара анаҭоит амобилтә еимадара «Аҟәафон». Ас зымҽхак ҭбаау апроект ашьақәыргылараҿы ҳлагала ахьыҟоу гәахәара дууп ҳәа азгәалҭеит «Аҟәафон» ахаҭарнак Аида Хонелиа. Абар ҩышьҭа шықәсык ҵуеит, аимадара «Аҟәафон» ацхыраарала, Аԥсны аҳәынҭқарра апрезидент ицхыраарала имҩаԥысуеижьҭеи, инаҳагӡоижьҭеи апроект «Ишьхатәылоу Аԥсны». Ҳара ҳзын ари апроект адгылара даараӡа акраҵанакуеит, избанзар ари апроект аҩныҵҟатәи азҵаарақәа мацара ракәӡам иаӡбо, ари апроект Аԥсны аӡыргара иашьҭоуп, Аԥсны анҭыҵ иҟоу ауаа идҳарбоит шаҟа иԥшӡоу ҳаԥсабара, шаҟа ҳахӡыӡаауа, шаҟа аперспектива амоу Аԥсны аӡынтә туризм. Апроект «Ишьхатәылоу Аԥсны аӡын» афотоматериалқәа рыла «Аҟәафон» иҭнажьит 2016 шықәсазтәи амзар. Ари ҳамҭа бзиахеит адокументалтә фильм аӡыргараҿы еизаз зегьы рзы. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адокументалтә фильм «Ишьхатәылоу Аԥсны аӡын» шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, аҳауа ԥхареи ҳаирқәыӷәӷәареи рҽеиҭныԥсахра иахҟьаны ақәа леиуеит. Ҽынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауақәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, ҿырԥшылатәи аҳауацәакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90 процент ҟалоит. Ашьхара асы леиуеит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 6 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 3 градуск, Ԥсҳәы уахынла 7 градус, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 4 градус, ҽынла 3 градуск рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 2 градус, ҽынла 5 градуск рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа, Гәылрыԥшь уахынла градуск, ҽынла 9 градуск ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 2 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа, Пицунда иахьаҵанакуа уахынла градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа инаӡоит, Гәдоуҭа уахынла градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ақәа леиуеит, Афон Ҿыц уахынла 3 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 2 градус, ҽынла 9 градуск ыҟоуп, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, амашьына рныҟәцаҩцәа амҩаҿ шәгәы шәҽаныз. Абри ауп иахьазы, ҳаибабоит уаҵәы. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.